Witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam Was w naszym programie Szlagiery i Wice. Zaś będziemy świątecznie godać, będziemy świątecznie wspominać, bo do świąt zostało nam już ino pora dni. Nasi goście już się rychtują, a my zaglądamy oczywiście na kolenda. Że Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulaj, że Jezuniu, lulaj, że lulaj, a Ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulaj, że Jezuniu, lulaj, że lulaj, a Ty go, matulu, w płaczu utulaj. Zamknijże znużone płaczem powieczki, utulże zemdlone łkaniem usteczki. Lulaj, że Jezuniu, lulaj, że lulaj, a Ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulaj, że Jezuniu, lulaj, że lulaj, a Ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulaj, że piękniuchny mój aniołeczku, lulaj, że wdzięczniuchny świata kwiateczku. Lulaj, że Jezuniu, lulaj, że lulaj, a Ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulaj, że Jezuniu, lulaj, że lulaj, a Ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulaj, że Jezuniu, lulaj, że lulaj, a Ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulaj, że Jezuniu, lulaj, że lulaj, a Ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulaj, że Jezuniu, lulaj ulubione me pieścidełko. No i są my wszyscy w komplecie. Piękne są te nasze kolendy. Witamy Was jeszcze raz. Gości nas dzisiaj firma Berger. Tradycyjnie już. Stanisław, Ty się oblek tako mikołajkowo czopka. 21 grudnia już geszynki rozdowoż. Ja od Mikołaja w tak chodzę w tej czopce. Ja, bo to trzeba podkreślić. Na Śląsku Mikołaj przychodzi 6 grudnia, a pod choinka geszynki przynosi dzieciątko. A w innych regionach kraju gwiazdor przynosi, a u nas dzieciątko.
No i co, powiedz też, co też na dzieciątku kupisz swoim wnuczkom fajnego? Jakieś geszynki czy słodycze? Nie mogę powiedzieć, bo się dowiedzą. No właśnie, to jest to. Ale one tam nie są już nieposzkodowane, Nie są. Znaczy już to powiedzą, że wnukom się bardziej przaje jak dzieciom swoim. Czyli geszynki bydą. Wiadomo, Dzieciątko będzie bogate. musi być. To się fest radujemy, że dzieciątko będzie bogate, a jeszcze bardziej się radujemy z kisz tego, że zaraz się obejrzymy piękno, tradycyjno kolenda. Gdy śliczna panna syna kołysała, z wielkim weselem tak jemu śpiewała. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Śliczne paniąteczko, li, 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 laj, moje dzieciąteczko, li, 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 laj, śliczne paniąteczko. Wszystko stworzenie śpiewaj Panu swemu, pomóż radości wielkiej sercu memu. Li, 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 laj, wielki królewiczu. Li, niebieski dziedzicu, li, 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 laj, wielki królewiczu, li, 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 laj, niebieski dziedzicu. Piękne są te nasze kolendy, a jak już gadamy o geszynkach, to każdy się może kupić na geszynk taką fajną płyta Teresy Waleriańskiej. Powiedz mi jeszcze dwa słowa o tej płycie, bo tydzień temu my gadali o tym, jak to się wszystko zaczęło, ale też historia tej płyty jest tako ciekawo, nietypowo, bo z Tobą na tej płycie grają, występują naprawdę Romki. Tak, bo po prostu chciałam taki klimat oddać, atmosferę i zaangażowałam dwie panie, które są asystentkami w gimnazjum w szkole nr 39 w Zabrzu, bo zawsze tam, gdzie chodzą dzieci romskie, muszą być asystentki, bardzo fajne pani. To jest tak, Marzena Jaśkowiak i Ewelina Gil.
Właśnie Ewelina Gil jest mamą tego słynnego Santiago Gil, który brał udział w programie Mam Talent. Na pewno Państwo go pamiętacie, taki mały, taki i czarny chłopczyk, 13-letni, bardzo ładnie tańczy. No i właśnie mama jego też jest w moim zespole. Pięknie dziewczyny tańczą, no także troszkę już pojęłam cygański język, ale zresztą zawsze mi się marzyła muzyka cygańska. To się tak właściwie niewinnie zaczęło, wiesz, bo po odejściu z Kamratów nagrałam sobie cygańskie melodie, Andrzej Skaźnik, muzyka, i potem nagrałam sobie Czardasza, bo mówię, że jestem skrzypaczką, to dobrze by było Czardasza No, oczywiście. zagrać. I tak się udało. No i potem Andrzej mówi, słuchaj, no może zrobimy całą taką płytę. Ja mówię, no ale teraz słowa. Choć mój mąż pisze świetne wiersze i poprosiłam jego, mówię, to słuchaj, to może mi napisze sobie. Nie, ja piszę wiersze, ja mówię, ale spróbuj. No i pierwsza piosenka była Jadę z Cyganami i trafił w samą 10. I mówi, wiesz, udało mi się, napisałem pod ciebie tą piosenkę Jadę z Cyganami i to się spełniło. I ty sobie wyobrażasz, że w krótkim czasie ta piosenka już ma oglądalność 53 000. No to Dużo listów naprawdę. mam, dużo telefonów, że tak przypadła do gustu i się podoba. I myślę, że te następne też się będą podobać. I zapraszam Państwa do zakupu mojej płyty Dusza Cyganki. To jest właśnie tytułowa piosenka. Bardzo lubię ją śpiewać, wiesz, bardzo. Nawet jakbyś mnie teraz poprosił, już bym ją zaśpiewała. To się bardzo dobrze składa, bo to właśnie o to chodzi, żeby lubić to, co się robi Tak. i chętnie te Właśnie swoje ja pieśniczki mówię, śpiewać. że człowiek powinien robić to, co lubi, tym, czym się da i tam, gdzie jest. I właśnie ja jestem tutaj u Was i będę to robić jak długo. To jest moja miłość. Muzyka to moja miłość, która ode mnie nie odejdzie i nikt mi jej nie zabierze. To się z tego fest cieszymy, fest się radujemy, a jak lubi Teresa Waleriańsko ta swoja muzyka i jak pięknie śpiewa, to się zaroski przekonacie. Czy słyszysz te dźwięki, czy już czujesz to? Jakaś gromuzyczka też raduje to. Tych pora melodii i tych pora słów. To wiatr przyniesie ze śląskich stron muzyczki naszej ton. Ze śpiewką przez Śląsk idziemy już tam, jak w Polsce nas chcą, jadymy też tam. Czy na wschodzie, na zachodzie, wszędzie chcemy grać. Ta muzyczka to do siebie już mo, wyuchują moż i już nucisz ją, bo śląskie dziołchy i tarlusy śpiewać chcą. Jak pięknie zagrają, to aż serce drży. Jak ckliwie śpiewają, bo łezka lśni. Tych pora melodii i tych pora słów. To wiatr przyniesie ze śląskich stron muzyczki naszej ton. Ze śpiewką przez Śląsk idziemy już tam, jak w Polsce nas chcą, jadymy też tam. Czy na wschodzie, na zachodzie, wszędzie chcemy grać. Ta muzyczka to do siebie już mo, wyuchują moż i już nucisz ją, bo śląskie dziołchy i karlusy śpiewać chcą. Niech teraz śląskie śpiewki złączą wszystkich nos z tych czy innych stron. Niech zawsze będzie zgoda, miłość, ciepły dom. Tego życzymy wam. Ze śpiewką przez Śląsk idziemy już tam, jak w Polsce nas chcą, jadymy też tam. Czy na wschodzie, na zachodzie, wszędzie chcemy grać. Ta muzyczka to do siebie już mo, wyuchują moż i już nucisz ją, bo
śląskie dziołchy i karlusy śpiewać chcą. Był rozfajny dzień, deszcz i słońce też. Moja staro leży se i po losie. Z nieba bije żar, a na piecu war. Przekożunka czekują na gości, na kawa i bal. Niech zabawa trwa do rana, niech muzyka rozweselo. Weź kamracie swoja frela i ubawcie fajnie się. Niech zabawa trwa do rana, niech muzyka rozweselo. Weź kamracie swoja frela i ubawcie fajnie się. Chodźcie bracia wraz, póki mamy czas, do zabawy was zaprosić, razem bawmy się. Milu będzie śpiewał, buła zaś polewą, a Ilona tańczy dance, jak Stanik grywa jazz. Niech zabawa trwa do rana, niech muzyka rozweselo. Weź kamracie swoja frela i ubawcie fajnie się. Niech zabawa trwa do rana, niech muzyka rozweselo. Weź kamracie swoja frela i ubawcie fajnie się. Bawmy się, jeszcze mamy czas. Zapał ducha, serce chce jeszcze bawić się. W jeden zwykły czas, by obiecać wam, do zabawy was zaprosić, więc bawmy się. Niech zabawa trwa do rana, niech muzyka rozweselo. Weź kamracie swoja frela i ubawcie fajnie się. Niech zabawa trwa do rana, niech muzyka rozweselo. Weź kamracie swoja frela i ubawcie fajnie się. Piękno jest ta muzyka, piękna jest śląsko muzyka, towarzyszy nam przez święta Bożego Narodzenia, towarzyszy nam przez te godni święta. Oczywiście w naszym programie i w telewizji TVT tej muzyki też przez święta nie braknie. Jurek, jak się zaczęła twoja przygoda z muzyką? Bo ty jest związany, ty i cyja, ty i akordeon to jest jedno. Praktycznie ja, to jest jedno. No ja sobie przypominam, że pierwszy kontakt w ogóle to był kontakt w telewizji. Słuchaj. Był taki program, no i grał w tym programie mój były nauczyciel, zresztą jedyny taki dobry nauczyciel, nie obrażając całej reszty. Franciszek Plus, już nieżyjący. I od tego czasu, to był rok 72, od tego czasu rozumiesz, no niestety rodzicom, że cały czas trudno. No ale nie było ich stać na to. No, więc dopiero w 74 roku kupili mi taki używany akordeon malutki, jak dziś pamiętam, cały dzień, że z nim chodził. Na plecy, rozumiesz, i cały dzień po chałupie.
Bo to był twój Geszynk. To był, wiesz, to był prezent. Nie? No i praktycznie tak ta 40-letnia bajka się kręci do dnia dzisiejszego. To się fest raduje, że do dnia dzisiejszego grosz wy się też będziecie radować, bo teraz się obejrzymy, jak gro na cyi Jurek i jak grał jego nauczyciel Franek Prus. Zapraszam serdecznie. Ślązoki wiemy, jak hajmat na nos działo. Lubimy się pogodać o tym, co nam stało. To jedyny hajmatowy śpiew. To je jo, taki śląski szpec. My Ślązoczki wiemy, jak ten szpec na nos działo. Lubimy się pogodać o tym, co mu stało. To jeden hajmatowy śpiew. To je on, taki śląski szpec. On to, czego nie ma już żaden. On ma swój rykty gryfny kształt. Piwo lubi i rychtyk je młody. Ślązok super i po prostu je wow. Jowom zagrom muzycznych stokąsków, taki piękny jak krepel, że je. I zaśpiewom rychtyk po śląsku. O hajmacie, posłuchajcie mnie. My Ślązoki wiemy, jak hajmat na nos działo. Lubimy się pogodać o tym, co nam stało. To je ten hajmatowy śpiew. To je jo, taki śląski szpec. My Ślązoczki wiemy, jak ten szpec na nos działo. Lubimy się pogodać o tym, co mu stało. To jeden hajmatowy śpiew. To je on, taki śląski szpec. Co schajmatuje, no i lepsze, bo schajmatuje. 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 Tukaj mamy, czego żaden już nie ma. I gorole ciągną sam sztyc. Bez brynica cisną na przymo. Co by z nami we hajmacie być? A te dziołchy to byś mógł widzieć. I wyskierne i tak gryfne są. Każdy chciałby przy nich posiedzieć. Kiej nie wierzysz, to pójdź sam ku nom.
Paweł, muszę Ci powiedzieć, widz, który jest związany z świętami, to znaczy można go tak właściwie powiązać. Nabożeństwo się odbywa, rozumiesz, w kościele przed świętami, parafianie się modlą, ksiądz tak przechodzi, obserwuje, zadowolony, że tak wszyscy, wiesz, żykają, super, nie? W tym nagle tak patrzy, a jedna babcia na ławce mokole skarbczyka mo normalny gebis, nie? Dla Ślązaków inaczej trzeci uśmiech. Ja, sztuczna szczęka. Ja. No i ten ksiądz się tak znerwował go do babciu, a wam tak ta szczęka przeszkadza w tej modlitwie, że ona tu tak musi leżeć w takim świętym miejscu. Wszyscy to widzą, miejsce kultu, a pani tu szczęka, nie? A ona, spokojnie księże proboszczu, ja mam swoja na miejscu. To jest od mojego starego, bo jak mnie nie ma w domu, to by mi całe pierniki na święta pozjodą. Co się dzieje w mojej głowie, kiedy widzę Cię? Zapominam, co mam robić, mocniej bije krew. Jak nazywam się, też nie wiem, znów pamięci brak, bo jeden uśmiech Twój do piekła wiedzie mnie. Znów od piwa boli głowa, gdy nie widzę Cię. W mym orzeszu Kalifornia manna leci z drzew. Wszystkim wkoło obiecuję to, czego im brak. Bogaty ze mnie gość, dla Ciebie oddam świat. Country to moja jest muzyka. Country, zatańczyć z Tobą chcę. Nim minie noc, chcę Ciebie mieć, choć nie wiem, czy się spełni sen. Nim przyjdzie dzień, chcę Ciebie mieć i tak na zawsze niech już jest. I tak miesiąc po miesiącu żywot toczy się. Odmieniłaś moje serce, znowu żyć się chcę. I choć dzieli nas różnica wieku, nie martw się. Eliksir życia mam, podzielę z Tobą się. Na Hawajach, w Argentynie myślę wciąż jak żyć. Jesteś blisko mnie, lecz nie wiem, co mam zrobić Ci, byś przestała ciągle wątpić w szczerość duszy mej. Określ w końcu się, bo nie wytrzymam tak. Country to moja jest muzyka. Country, zatańczyć z Tobą chcę. Nim minie noc, chcę Ciebie mieć, choć nie wiem, czy się spełni sen. Nim przyjdzie dzień, chcę Ciebie mieć i tak na zawsze niech już jest. Jest muzyka. Country, zatańczyć z Tobą chcę. Nim minie noc, chcę Ciebie mieć, choć nie wiem, czy się spełni sen. Nim przyjdzie dzień, chcę Ciebie mieć i tak na zawsze niech już jest.
Przed świętami chłop się wybrał na ryby, wiesz, taki ożyrok i łowi te ryby, złowił złotorybka. Złotorybka go spełnia ci 3 życzenia. Nie? A ten chłop tak myśli, go to zrób tak, że cały ten stof, nie, żeby to była gorzoła, nie? Hlas, zakurzyło się, nie? Skosztował gorzołka. Rybka go no to jeszcze następne życzenie, nie? Godo, wiesz co? To zrób tak, żeby ta rzeczka, co tu płynie, to też, żeby to była gorzołka, nie? Glas zakurzyło się, skosztował gorzołka. Nie? Złotorybka godo jeszcze 3 życzenie moż. My się tak namyślę, godo, wiesz co? Postaw jeszcze halba i my sum kwita. Powiedz mi, masz już wszystko w domu przyrychtowane na święta, bo 3 dni zostały. No już tak prawie ja. Muszę przyznać, że jakoś ta gorączka jest w miarę opanowana. Ciastka upieczone, drodzy Państwo, grzanki zrobione. Także nos też tam nie jest jedna, do tego nos tam jest gospodyń dużo. Także radzimy sobie. Prawie posprzątane, przeżyjemy do tych świąt. Mam nadzieję, że będę mieć siła i na pewno pójdę na pastyrka. Zawsze chodzisz na pastyrka? Od kilku lat chodzę na pastyrka i muszę przyznać, że klimat tej mszy jest specyficzny i niepowtarzalny, dlatego uważam, że warto. To się fest radujemy, zachęcamy wszystkich, żeby się w ten świąteczny klimat wczuli, żeby na chwilę odłożyli ta gonitwa, chociaż teraz 3 dni przed świętami nie jest to takie proste, bo dużo jeszcze niekierem zostało do zrobienia, jak się sama spodziewasz. Dużo, tym bardziej, że tak jak ja, niektórzy z Państwa pracują na co dzień, także jak ten dzień dopiero się zaczyna około 17, to potem trzeba sobie tak ta robota rozplanować, żeby po prostu nie oszaleć przed tymi świętami i żeby ten cel tych świąt był jednak spełniony, bo w końcu te porządki nie są najważniejsze i te całe zakupy, tylko robi się to po to, żeby potem w miłym towarzystwie porozmawiać z rodziną i tak, żeby po prostu spędzić rodzinnie święta. To wszystko ma na celu tylko przygotowanie, a te sedno sprawy potem już święta. To my się teraz obejrzymy pieśniczka, kolenda, kiero nas w ten klimat świąt, myśla, fest wprowadzi. Anioł pasterzom mówił, Chrystus się wam narodził. W Betlejem, nie bardzo podłym mieście, narodził się w ubóstwie Pan wszego stworzenia. Betlejem, nie bardzo podłym mieście, narodził się w ubóstwie Pan wszego stworzenia. Chcąc się dowiedzieć tego poselstwa wesołego, wierzyli do Betlejem skwapliwie, znaleźli dziecię w żłobie, Maryję z Józefem. Wierzyli do Betlejem skwapliwie, znaleźli dziecię w żłobie, Maryję z Józefem. Taki Pan chwały wielkiej uniżył się wysoki, pałacu kosztownego żadnego nie miał zbudowanego. Pan wszego stworzenia, pałacu kosztownego żadnego
i świętemu Duchowi, Trójcy jedynemu, jak Ojcu, tak i Jego Synowi i świętemu Duchowi, Trójcy jedynemu. Z Łodzi przyszedł do spowiedzi i tak się spowiada w konfesjonale, patrzę temu księdzu, taki złotą jasuszek wyśmieda. O, tam wziął zegarek albo coś. I tak się spowiada i na samym końcu go do, proszę księdza, bo mu go tak śmignął głowę, a to proszę księdza, ukradłem zegarek. Ksiądz go, synu, to go oddaj. No go wyciągnął z kapsy i mu go dawoni. Ksiądz, ale nie, ty mu coś ukradł. Złodziej go dano, go nie chce, ale to se go wyjść. Roboczy tydzień kończy się, prelki już stroić zaczęły się, fryzury ułożone, spódnice wykrochmalone, kardusy szykują się, każdy szykowny dzisiaj jest, bindry pozakładane, na tańce pora iść. Tańcy za mnie, śpiewaj za mnie, heja, heja, ho. Tańcy za mnie, śpiewaj za mnie, heja, heja, ho. Tańcy za mnie, śpiewaj za mnie, heja, heja, ho. Muzykanty pięknie grają, to zabawny czas. Pełno już na tan zdjęli par, kapela im przygrywa tam, lica już rozpolone, a oczka rozanielone. Czasem do rytmu gwizdnie ktoś lub na odwaga łyknie coś, bo przeca po robocie zabawić trzeba się. Tańcy za mnie, śpiewaj za mnie, heja, heja, ho. Tańcy za mnie, śpiewaj za mnie, heja, heja, ho. Tańcy za mnie, śpiewaj za mnie, heja, heja, ho. Muzykanty pięknie grają, to zabawny czas. To były czasy, łezka wokół starce zaś błyszczy się. Piękne wspomnienia, dziś na starych zdjęciach obejrzysz je. Dziadków historia, to nam pozostało z tamtych lat. I muzyczka Kero, dur łączy nas. Dziadków historia, to nam pozostało z tamtych lat. I muzyczka Kero, dur łączy nas. Trzej królowie jadą przez pustynia do stajenki, ta gwiazda ich prowadzi, wprost gwiazda stanęła, zaglądają, cima, przy tej stajence żadnego, ani żadnych chórów anielskich, ani żadnych pasterzy, nie? Ten jeden król go do ty Melchior, tyś się musiał pomylić w tych obliczeniach, nie? To tu nie ma. Melchior go do Noekaj, że się miał pomylić, no wszystko się zgadza, gwiazda stanęła, to jest tu. Wlazują do tej stajenki, święty Józef siedzi taki zmartwiony, oni go dają, święty Józefie, i co? A święty Józef go do działchy. Ty masz już pomysł, co kupisz Stanisławowi na dzieciątko pod choinka? Wiesz co?
Nie miałam do tej pory pomysłu, ale jak widzę, jak szybko stanikowi rośnie zarost, mieli Państwo, nie godejcie nikomu, ale stanik dostanie ode mnie maszynki do golenia pod choinka na święta i dostanie ich tyle, że mu styknie do następnej wilije. My liczymy na to, że każdy dostanie piękny geszynk od dzieciątka, że każdy spędzi piękne, radosne, wesołe święta i tego Wam w imieniu swoim i całej ekipy programu Szlagiery i Wice życzę bardzo, bardzo serdecznie. Wesołych świąt, te święta już za pora dni. My widzimy się oczywiście jutro w liście szlagierów po śląsku. Będziemy się już grać też tak świątecznie. Za tydzień, co prawda po świętach, ale przed Nowym Rokiem też będziemy jeszcze grali świątecznie w szlagierach i wicach. Pamiętajcie, widzimy się w niedziela o 18:00. Będziemy się świątecznie wspominali, grali, będziemy się opowiadali wice, a na razie żegnamy się z Wami i jeszcze raz życzymy wszyscy razem wesołych świąt.